تزغ قلوبنا من بعد إذ هديتنا واختم لنا يا ربنا بخير عند غرغرة ولا تزغ قلوبنا. Ya Allah, berkat salawat yang kami baca malam ini, jangan Kau tutup hati kami. ولا تزغ قلوبنا من بعد إذ هديتنا. Rasanya kami sudah melaksanakan, ya Allah. Tapi jangan Kau tutup sehingga kami malas untuk melaksanakan baca salawat. Karena apa? Dengan harapan, واختم لنا يا ربنا. Ya Allah, kami berharap di akhir daripada kehidupan kami, بخير عند غرغرة. Kami diberikan husnul khatimah ketika napas kami di gharghara. Gharghara itu lagi di kulukum. Di kulukum. Suatu saat Syekh Abdul Qadir Jailani lawan santrinya, rupanya sidin habis makan. Setelah habis makan, rupanya makan disisai sidin. Disisai lawan sidin. Jadi para santri sidin tuh mahadangi sisa makan Syekh Abdul Qadir Jailani tadi. Imbahnya tuntung, guru Syekh Abdul Qadir jauh, makan bekas tuan guru tadi dimarabut. Rupa-rupanya rahat memakan bekas makan Syekh Abdul Qadir tadi, ada kuitan yang melihat, orang tua santri tadi. Nah, jar, aku disuruh makan nasi sisa kaya itu kah rupanya di sini. Maka aku surah sekolah pesantren dan ini pesantren. Disuruh makan sisa kaya itu kah, jar. Nah, rupanya orang tua yang melihat tadi ngompori lawan orang tua yang lain. Kebetulan yang dikomporinya ini orang tua yang berpengaruh. Nang bisi kepala ganal jua. Nang kada ganal kada kepala katanya. Imbah dipengaruhi akhirnya, "Oi Syekh, kami menyekolahkan anakku di sini bukan jadi pembantu, bukan makan makanan nang kaya model makanan kucing bekas makanan orang. Kami menyekolahkan sini supaya sekolah, supaya bisa. Jadi kami kada terima kalau anak kami disuruh nang kaya makanan kaya ini. Lamun kaya itu kaya apa pang?" "Lamun kaya itu kami handak bawa bulik anakku." "Oh, silahkan." Jadi bawa bulik. Rupanya anaknya kada terima tadi. Di perjalanan, sampai perjalanan ditakuni abahnya, "Nak," jar. Abahnya nih handak mencoba nih, selama ngaji di wadah Syekh Abdul Qadir Jailani betakon, "Nak," jar, "sebutkan pang rukun salat," jar. Disebutkan rinci banar. Pokoknya kada terlepasnya. "Hah," jar. "Maka kulihat ini duduk-duduk itu aja kada belajar maka bisa menjelaskan tentang salat." Akhirnya ngarannya kekanakan. Akhirnya kada sampai rumah bebulik lagi. Sampai di pesantren Syekh Abdul Qadir, "Wah, Tuan Syekh, ulun kada jadi membawa bulik anakku. Anakku kuantar pulang ke situ." Ujar Syekh Abdul Qadir Jailani, "Kada, kada bisa." Karena apa? Karena Allah Ta'ala telah menutup hati anakmu gara-gara ikam kada beradab lawan gurunya. Nah, gara-gara kuitannya kada beradab lawan Syekh Abdul Qadir Jailani, anak tadi jadi tertutup hatinya. Jadi kada mau lagi ilmu masuk. Gara-garanya, Pak, kada beradab lawan gurunya. Jadi padahal kada anaknya kada nang kada beradab, guru kuitan anaknya tadi nang kada beradab, sehingga apa? Ilmu yang masuk tertutup. Allah, jar sidin, Allah sudah menutup hati anakmu, kada bisa lagi ilmu masuk gara-gara ikam kada beradab lawan gurunya. Itu sebahagian daripada kisah. Kalau ini buhan mana nih? Buhan mana? Bandara. Oh, kalau ya buhan SMP 17. Sambungan semalam. قال المؤلف رحمه الله تعالى ونفعنا فيه وفي علومه في الدارين آمين. والرابع, dan rukun salat yang keempat, قراءة الفاتحة, membaca Fatihah. Jadi rukun salat yang keempat baca Fatihah. أو بدلها لمن لم يحفظها, atau diganti dengan bacaan lain bagi orang yang kada hafal. Bah, nang kaya apa nang kada hafal? فرضا كانت الصلاة نفلا. Salat fardu kah, salat sunat kah, bacaan Fatihah itu hukumnya wajib. بسم الله الرحمن الرحيم آية منها. Menurut Imam Syafi'i, bismillah itu masuk daripada satu ayat yang pertama. Tapi kalau menurut Imam Malik, Bismillahirrahmanirrahim itu bukan masuk ayat yang pertama. Menurut Imam Syafi'i, ayat Fatihah ada tujuh. Menurut Imam Malik pun ada tujuh. Itu sudah minggu kemarin kisahnya. منها كاملة. ومن أسقط من الفاتحة حرفا, barang siapa menggugurkan atau menggantikan daripada huruf Fatihah itu satu huruf, harfan, satu huruf, atau tasydidatan, tasydid, au abdala harfan minha, atau mengganti huruf yang lain, lam tasihha qiraatuhu, maka kada sah. Barang siapa mun kita baca Fatihah pertama, hurufnya diganti. Alhamdulillahi rabbil alamin. A lawan a beda. Alhamdulillahi rabbil alamin di ujung lidah. Beda dengan alhamdulillahi rabbil alamin. Mengganti a, a dengan a. Atau merubah tasydid. Bismillahirrahmanirrahim. Nah, harusnya di atas huruf ra dipindah ke huruf nun. Nah, kada boleh jua. Atau au abdala harfan, atau mengganti huruf. Nah, kayak tadi, hurufnya diganti. Nah, harusnya alif jadi ain. Maka Fatihahnya kada sah. Maka Fatihah harus wajib belajar. Wala sholata, mun Fatihahnya kada sah, otomatis salatnya pun kada sah jua. In ta'ammada wa illa, itu kalau kita baca Fatihahnya sengaja membaca nang kaya itu tadi. Alham, ini nang ulun pernah dengar kayak ini. Ha jadi kha. Maka jadi imam, jadi hatib, jadi ha tuh jadi kha. Ar-Rahmanir Rahim. Ya kaya apa? Jadi kha berataan. Alhamdulillah, apa kepasihan banar kah? Atau memang kada belajar kah? Padahkanlah kada belajar. Ya S2 sekolah. Ya S2, aku patuh pang. Kada belajar dia. Anaknya di pondok, di pondok di Gontor pulang. Kada bisa jua pang. Mana inya S2, pegawai negeri, mengajar di MTS, anaknya pondokan, cuma nang sebuting aja, alhamdulillahirabbil, itu ha puang kada boleh. Lamun inya tahu, sembahyangnya batal. Lamunnya kada sengaja, boleh diulang. Lamun inya belarut aja gitu, kada, wah, jar, aku kada tahu, kada belajar, kada mungkin sekolah S2 kada belajar, kuliahnya di STAIN, IAIN, kada mungkin kada tahu. Wa yajibu tartibuha bi an yaqra ayati ala nadhmihal ma'ruf, wa yajibu aidan, dan wajib kita tartib, jangan dihuhurupakan. Alhamdulillahirabbil alamin, ihdinas siratal mustaqim, arrahmanir rahim, waladdallin. Ini camuh bacaannya. Jadi kada boleh dihurupakan, harus berurutan bacaan bismillahirrahmanirrahim, alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanirrahim, dan seterusnya. Jangan boleh dilinjau-linjau. Wa yajibu aidan muwalatuha, berturut-turut. Bi an yasila ba'da kalimatin bi ba'din min ghairi faslin wa illa bi qadri tanafus. Kada boleh membaca yang halatnya panjang banar. Alhamdulillahi rabbil alamin. Diam aja. Jadi kawan di belakang kada ingat kah sambungannya, sawat menagur di belakang. Adanya kada ingat nah. Kenapa karena dipikirakan Ar-Rahmanir Rahim. Begana pulang. Nah, ini kepanjangan. Kita boleh begana sekedar tanafus, mengambil nafas. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Jangan nang kelawasan. Jangan jua kalajuan. Di mana tuh nang kalajuan banar? Dolin, amin. Nah, itu kalajuan pulang. Jadi sesadari jua ya Allah, ada jangan model kayak gitu. Bilang keliwaran. Kaya apakah bacaannya, rukuk tahiyat kada bacaan lagi. Jadi di mana mengumpatinya? Fa in takhallala dzikra bainal muwalati yaqta'uha illa an yata'allaqa dzikra bi masladis sholati ka ta'minil ma'mum fi asna'il Fatihah qira'atil imami fa innahu la yaqta'ul muwalat wa man jahilal Fatihah wa ta'adzdzara alaihi li adami ma'lumin mathalan wa hasana ghairuha minal Qur'ani wajaba alaihi sab'u ayatin. Lamunnya keberaungan kita hidup di gunung. Di gunung, guru agama kadada, nang menyampaikan kadada, seorang Islam handak sembahyang Fatihah kada hafal, hafal nang lain boleh diganti. Syaratnya inya memang kadada guru nang menyampaikan ke situ. Pengalaman Bang Ila di Kurun, bubuhannya itu ini imbah masuk Islam, pernah mengislamkan orang betujuh. Nang betujuh ni paling halus kelas 6 SD, nang lain tuha berataan. Jadi nang lain tuh masuk Islam rame-rame betujuh tatai nah. Jadi sekali mengaji tasmiyah samaituka Udin yo, samaituka. Jadi kan berubah nih ngaran kan kada, cuma habis betasmiahan bemulitan, betasmiahan habisnya nah pulang bebulik. Nah ya pulang. Jadi ya apa? Ngalih banar. Nah, amun kaya itu kekira hakun lah belajar Fatihah nang kaya ini. Mungkin kira guru ada aja pang pernah di daerah Gurung Bunut Kuala Kurun. Maka masigitnya sini masjid, sini jalan, situ kandang babi. Jadi aroma babi masuk ke masigit. Harat banar ikam. Kada kawa macam-macam. Jadi lamunnya kada hafal Fatihah, tabarung gurunya kadada, nang melajari kadada, mau kada mau giri ganti yang lain. Sab'u ayatin tetap aja tujuh ayat. Iwadun. Fa ata bi anha bihaitsu la yanqusu. Sekira jumlah itu kada Qaimin. Kurangnya ruku tadi tangan sampai ke lintuhut. Jangan, aku pernah melihat orang ruku. Ini ruku kada kaya ini. Nah, nang kaya ini mau ditung kaya itu bisa tejongkang. Jadi ada nang kaya ini, apakah inya agak kepanjangan tangannya kah? Jadi kaya ini pernah lah melihat. Ada kalau, nah, kaya ini apa? Kada ada kitabnya nang kaya ini ruku. Jadi beribadah tuh kada kawa kada bekitab. Artinya dalilnya ada. Ya coba kaya ini. Termasuk kawanku di pondok ada jua nang kaya ini. Nah, jadi kalau menurut di sini mana tadi? Wa aqallu, maafilah ulun diri bilah. Wa aqallu fardhi liqaimin qad ala ruku mu'tadilin, keadaan biasa, salimin yadaihi wa rukbataihi. Tangannya tetap posisi di sini. Kada boleh bertengkar atau kelimpatan pulang atau kepemalaran. Nang kaya ini tambah sakit tahulah pinggang. Ayo lo, tanggung. Lagi nu salat tasbih. Imamnya lambat, subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah. Sampai 10 kali singkal pinggang. Ayo lo, tanggung. Namun handak. Nah, jadi posisi harus nahap. Bi an yan hanya berbungkuk bi ghairi inasin, kada berlebihan, artinya rukuknya tadi kada berlebihan, artinya lewat pada lintuhut nang ke bawah tadi. Bi ghairi inasin qadra bulugi rukbati. Wa arada wada'uhuma 'alaiha fa in lam yaqdir ala hadha ruku', lamunnya kada kawa ruku' nang model kaya tadi, nang model nang posisi pas nang kaya ini tadi. Inhina'a maqdura aw ma'a bi tarfihi, atau bungkuk berisyarat, rupanya pinggang kada kawa bedungkuk. Pinggang sakit pinggang. Jadi kaya apa kam pinggang sakit? Handak ruku, ya kada kawa. Entah kenapa aku pernah melihat di akidah orang sembahyang sujud ininya kada sampai ke tanah. Nang anehnya lagi, guring berabah, kepala ini kada bebantal, cuma kada sampuk ke lantai. Nah, ini di akidah. Ya kada sampai nah. Jarku kada singkal kah? Diganjal kadada, guring di lantai, di apa, di keramik. Ini berabah nah. Ini kada sampai ke sini. Ada kalau orang tuh guring di akidah 5 hari, 5 malam. Bujur kah kada, jaku orang ini beilmu asaku nah. Kepala ini nah kada sampai ke lantai. Dibantali kada, diganjal kada. Aneh banar nah, begantung ini nah. Nyanyak banar guringnya. Aku subuh ke masigit sidin kulihati. Jaku bujuran nih, dasar kada, dasar kada beganjal. Waduh, jauh kajian apakah? Mun awaknya nih di tanah ai, cuma kepala banar ai nang kada sampai ke tanah. Ada tadi ruku, keberungun, kenapakah tulang sini kada kawa dilipat. Maka kawa aja beisyarat itu nah. Kawa aja beisyarat. Kira lamunnya kada kawa, amunnya kawa, jangan beisyaratan, lain-lain rukunya ya lo. Ini nang kada kawa tadi. Bitarfi wa akmalu ruku' taswiyata raqil dhahri wa unuqihi bihaitsu yasiruna ka sahifatani wahidatan wa nasbu saqaihi wa akhdhu rukbati biyadihi. Dan sepaling sempurna ruku' adalah lamunnya kawa model nang kaya siku modelnya. Kada kawa pang nang kina pas banar nang kaya ini ya lo. Apalagi seorang sudah badannya bungkuk, kada mungkin bisa nang kaya ini. Cuma nang salut aku pernah melihat Tuan Guru Salman Jalil waktu masih hidup tahun 97. Sidin itu walaupun sudah sepuh, sudah bungkuk, sudah bungkuk karena memang karena tuha, sepuhnya karena tuha. Salatnya orangnya sempurna banar. Rukuknya, sujudnya, tuma'ninahnya begitu hebatnya. Itu nang sidin ditakuni, ada anak sidin nang sekolah di anu, di Mesir, nang LC. Sudah misalkan. Jadi pas habis pengajian, kada ingat ngarannya aku. Siapa ngarannya? Ading nang bisi pesantren hafal Quran itu nah. Barangnya Abdul ya, Abdul lah. Jadi rahat pengajian, ujar Guru Salman Jalil, ikam habis ini masuk ke rumah guru, takuni sidin. Takuni apa bah, jar Guru Salman Jalil. Qutbul Ghaus di mana wahini sidin. Ini masukan ai. Habis Jumat, masukan ke rumah guru. Sampai ke dalam, sidin tadi nang anak Guru Salman Jalil betakun, "Guru, nang Qutbul Ghaus di mana? Penggantinya Tuan Syekh Saman." Guru Si Kumul kada menjawab, diam aja. Makanan, habis tuntungan makanan, orangnya di Martapura, cuma aku kada tahu. Jadi Guru Si Kumul madahkan, orangnya di Martapura, Qutbul Ghaus itu sama dengan Guru Syekh Saman Al-Madani. Orangnya di Martapura, cuma aku kada tahu. Ya, ya sudah. Imbah bulik, anak sidin ti belum disambang di Guru Salman Jalil. Siapa jar? Apa jawaban guru jar? Eh, kada pang. Apa jawaban Tuan Syekh? Jadi Guru Salman Jalil itu gurunya Guru Sekumpul. Begitu Guru Sekumpul mendirikan pengajian, sidin kada menyambut lagi Guru Sekumpul, Tuan Syekh. Syekh, ujar guru bah ai, orangnya ada di Sekumpul, cuma sidin kada tahu. Nah, iya itu orangnya sidin. Nah, jadi ujar Guru Salman Jalil, Qutbul Ghaus pindah ke Martapura, sekalinya almarhum Guru Sekumpul. Qutbul Ghaus sidin menurut undangan. Itu di antara kehebatan Syekh Salman Jalil. Andai kata se-Indonesiaan jar guru diadu tentang ilmu falak, sidin tu juara dua. Artinya apa? Makanya di Martapura bahari itu kalau menentukan bulan puasa patokannya Guru Salman Jalil. Bro, apabila kita puasaan, tok. Walau masyarakat pemerintah belum lagi, cuma sidin kada mau maumbar, tetap aja mau hormati pemerintah, tapi kada mau apabila kita hari raya ini sidin. Makanya wadah Guru Salnya nang rajin ketuju betakun itu Guru Salman, Saman, Salman Mulia. Man, apabila kita puasa, itu nih. Ini Salman Mulia lawan Salman Jalil. Jadi bedanya nah, sedikit ya. Salman Mulia lawan Salman Jalil. Man, apabila kita puasaan. Ini hisab. Sok, gitu. Pada Tuan Syekh madahi, Tuan Syekh itu Tuan Guru Sekumpul, Guru Salman itu nyamannya Tuan Syekh. Eh, kita puasaan hari anu. Masyarakat kada tahu lagi karena masyarakat patokannya madangi pemerintah. Ini termasuk salah satu orang ahli falak di Banjarmasin, di Kalimantan Selatan. Nah, sudah tua cuma sidin rukuknya tadi nah sempurna banar. Oh, bisa pang sempat tahun 97 itu sidin masih hidup. Di sidin kalau masuk ke dalam musola tuh dua hadamnya, hadam sikung tukang tuntun, hadam sikung tukang payung lawan bawa sandal. Di sandal tungguinya di muka pinggir musola. Nah, sikung menuntun sampai ke depan. Wassadisu at-tuma'ninatu wa hiya sukunu ba'da harakatin. Yang keenam adalah tuma'ninah. Perlunya tuma'ninah, aku nang paling rancak. Ini nang disambat Guru Sekumpul kaya itu jua. Kasihan banar jar sidin aku nih melihat orang jauh-jauh ngaji ke Sekumpul di sini nah. Tapi sembahyangnya kada sah. Gara-garanya apa? Gara-garanya sembahyang kada tuma'ninah. Allahu Akbar. Sami, belum tuntung lagi sami Allah liman. Yang rancak sami Allah liman hamidah. Allahu Akbar. Nang dibaca itu apa? Nang paling rancak ini. Sampai ke wahini ya, tidak lihati jadi masjid. Mau di mana? Oh, Allahu Akbar. Sami Allah liman hamidah. Allah. Ini tangan masih Allah. Jadi kalau lalu nang dibaca itu apa? Padahal di situ bacanya apa? Sami Allah liman hamidah. Rabbana walakal hamdu. Minimal yang itu barang. Mun kada Rabbana walakal hamd. Nang panjangnya apa? Rabbana walakal hamdu mil'us samawati wa mil'ul ardi wa mil'u ma syi'ta min syai'in ba'du. Lamun Allah, sami Allah liman hamidah, Allah. Jadi pabila tuma'ninahnya? Menurut di dalam kitab sini, kan di sini aja nang ngaran tuma'ninah itu hukumnya wajib, rukun di dalam sholat. Tapi bila tertinggal tuma'ninah, sembahyang kada sah. Karena rukun. Jadi rukun itu kalau ditinggal, walaupun sebentar, karena tuma'ninah itu batasnya sekedar kita membaca kalimat subhanallah misalnya. Allahu Akbar, subhanallah. Tapi dasar bujur berhenti. Nah, hikmahnya itu apa? Kenapa maka harus tuma'ninah di dalam sholat? Dalam ilmu kesehatan mengisahkan, setiap kita bergerak daripada pelaksanaan sholat, misalnya nih berdiri, lalu kita ruku, rupa-rupanya di kepala kita ini ada saraf. Yang saraf tadi memerlukan darah yang harus bergerak. Kalau kita begana top gitu, maka darah akan mengalir. Kalau inya kada sawat kita bergerak, darah belum bergerak sudah bebulik lagi inya. Kada sampai ke pusatnya. Lamun kita kada tuma'ninah, makanya kenapa orang-orang bahari ketuju banar sujud lawas-lawas. Pertama, maobati sakit pinggang. Nang kedua, biar darah dasar turun ke kepala. Itu yang menimbulkan kesehatan. Aku pernah membaca di dalam, di rumah tuh ada buku. Kalau orang itu bisa melaksanakan sholat dengan pas, melaksanakan pas dengan ilmunya, itu sembahyang empat rakaat sama dengan olahraga orang nang jungkrak-jungkrak itu nah, selama 2 jam tanpa henti. Ya, bedanya. Kalau kita melaksanakan sholat dengan benar, walaupun cuma empat rakaat, anggaplah paling lawas 7 menit, sama dengan orang yang senam di bundaran 2 jam tanpa henti. Ya, Pak. Empat rakaat aja. Subuh berapa? Dua. Kan dua rakaat aja. Lagi subuh. Hebatannya sholat. Karena apa? Rasulullah itu mencontohkan, kenapa ujar Nabi, "Qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni." Kalau kalian cinta kepada Allah, umpati aku, gawianku. Yang pertama. Yang kedua, "Shallu kama ra'aitumuni usalli." Sholatlah kalian sebagaimana aku sholat. Oke, apa jar kita melihat Nabi sholat? Ya, kita melihat ke atas. Kita belajar kepada si A, si A kepada si A, si A, si A, terus sampai ke Rasulullah. Nah, itu mana dicontohkan. Nah, di sini maksudnya apa? Yang keenam adalah tuma'ninah. Setiap kita sholat harus ada tuma'ninah. Allahu Akbar. Ruku harus ada tuma'ninah. Jangan belum tuntung, jangan kayak model paring tetajak di pinggir sungai, tetampur angin. Oh, ini paring tampur angin lo ngarannya. Atau kelayangan menciruk ke banyu. Nyo, belum sampai dedet, naik pulangnya lo. Ini dedet, naik pulangnya no, disisitnya. Nah, sembahyang jangan sampai diulah nang kaya itu. Biar aja kita bacaan kada usah panjang-panjang, amunnya kada hafal kada usah pakai sunat, kada usah pakai surah. Bah, baca Fatihah, Allah Akbar, tuntung, yang penting tumakninah dijaga. Oh, kada hafal aja. Qul huwallahu ahad gin kada hafal jua aja misalnya tuh. Kayak kada hafal jua, inna a'taina gin kada hafal jua. Kada usah basusurahan. Fatihah aja dibaca. Asal di dalam melaksanakan sholat, tumakninah tadi dijaga. Mun tertinggal tumakninah, otomatis sholatnya ini kada kawa dianggap remeh nih. Mun handak membuat bukti kena kalau sembahyang di masjid. Lihat aja. Kita bukan menewas orang lain, kada ya lo. Membedakan antara orang sholat nang beilmu lawan kada, di situ ketahuannya. Orang nang belajar lawan kada, di situ ketahuannya. Supaya apa? Supaya jangan disambat nang ngajar guru, kasihan ja sidin aku jauh-jauh menuntut ilmu ke Sekumpul, sekalinya sembahyangnya kada sah, gara-garanya apa? Sebuting gara-garanya karena tumakninah. Nang disambat sidin. Padahal di situ adalah hukumnya wajib karena itu rukun, kada boleh kada. Terus tahu. Apa kata tumakninah? Hiya sukunu ba'dal harakatin. Nang ngaran tumakninah itu berhenti setelah bergerak. Allahu Akbar. Sami Allahu liman hamidah. Allahu Akbar. Allah, walaupun sekedar bacaan kalimat subhanallah. Jangan buhan nang di sana tuh kira-kira apa yuk yang dibacanya lah. Kesotegan. Wah, itu kada nang turbo lagi itu, minyak pesawat dipakai. Jadi laju banar itu. Ar-ruku' wal musannif yaj'al tuma'ninah fil arkani ruknan mustaqilan wa ma sya'al nabi fi tahqiq wa ghairul musannif yaj'al hay'atan tabi'il arkani. Was-sabi'u ar-raf'u minar ruku', yang ketujuh i'tidal, berdiri daripada ruku'. Jadi mengangkat tangan misalnya, ini ada empat lo di dalam sholat tuh ada, misalnya kita sholat zuhur empat rakaat. Takbir yang pertama, ini berdiri pulang nah. Lo, lo. Maksudnya berdiri itu supaya tekurang singkal. Jadi menurut di sini, di mana kita mengangkat tangan nang takbir Allahu Akbar pertama, ya lo, Allahu Akbar. Lalu sebelum ruku, Allahu Akbar. Lo, sami Allahu liman hamidah. Ini tiap ngaran. Sujud, Allahu Akbar. Rakaat yang kedua jangan diangkat tangannya lagi. Allahu Akbar. Nah, rakaat yang kedua jangan diangkat. Rakaat yang kedua. Setelah sujud, rakaat yang kedua jangan diangkat lagi. Nah, kena handak turun hanyar diangkat lagi. Allahu Akbar. Tapi setelah tahiyat awal, begitu berdiri, hanyar tangan diangkat lagi. Bedanya gitu. Kena rakaat yang ketiga, jadi rakaat yang kedua dan yang ketiga setelah sujud tangan jangan Allahu Akbar. Jangan. Cuma kalau handak turun baru diangkat tangannya. Bedanya. Jadi kada nang angkat tarus pang tangannya lah. Ada jua nang koler jua maangkat. Itu adabnya di dalam pelaksanaan sholat. Jadi di situ ruku, maandak tangan, kalau nang diajarkan guru Sekumpul ini, kalau ini dipingkot, ini dua di sini, dua di sini, taruh di sini, jangan di sini, jangan di sini. Ini nukupi burung. Allah, dengan ulun maandak tangan nang kaya ini, jagakanlah hatiku di waktu aku sholat. Supaya apa? Sholatku jangan berlebihan. Karena rancak sembahyang kada ingat. Tiga rakaat kah, empat rakaat kah sembahyangku sudah. Jadi kada ingat lagi, ya Allah. Nah, dengan harapan seperti itu. Sedikit lagi. Qa'iman ala hay'atil lati kana 'alaiha qabla ruku'i an qiyami qadirin wa qu'udil ajizin an qiyami. Nah, setelah i'tidal, sami Allahu liman hamidah. Tangan tuh handak kaya ini kada apa-apa jua, handak kojor kada apa-apa jua. Kalau imbah ruku' tadi, sami Allahu liman hamidah. Ini handak bulik kaya ini kah? Kada apa-apa. Atau anak sami'allahu liman hamidah. Tapi khawatirnya sami'allahu liman hamidah. Lo taulang pulang bener. Allahu Akbar. Nah, ruku. Kalau pina tabulik bener, karena kada anu, kada balain ya lo. Amunnya kita sami'allahu liman hamidah, berarti kita rahat i'tidal ngarannya. Namun sami'allahu liman hamidah, Allahu Akbar, ruku pulang. Nah, itu tuh dua kali rukunya bertambah pulang ya lo. Ujung ya ngarannya. Jadi ruku i'tidal. Yang kada boleh sami'allahu liman hamidah. Ada kawanku sikung sampai wahini lawas aku kada melihat pang. Allahu Akbar. Entahnya kebiasaan kah atau memang kaya itu kayaknya belajar, kada tahu jua. Kada jua inya kada bisa kuntau. Han, aneh ya lo. Jakanya bisa bekuntau kurang labihnya kaya ini. Hah? Inya lah kuntau kada bisa, karate kada bisa. Kenapa jadi tahu aku, aku kawan akrab? Mahir bekelayangan, ya kada jua. Hah? Oh, orangnya kada pikiran TikTok. S2 jua itu. Bujuran S2 sekolah. Ayo kam. Bekawan lawan Ustadz Junaidi, Junaidi Qori. Yo bos. Tapi wahini kada, lawas aku kada melihat apakah masih model nang, apakah kada, kada tahu lagi. Lawas kada betamuan jua, mudahan kada lagi aku. Kasihan. Bujur kah? Bujur ya, kok cuma kebanyakan gerak. Kebanyakan Allah. Rupanya mempasakan sakulih. Jadi teputar-putar gitu. Hah? Habis aja aku pelilit situ. Karena ada wa qabla ruku'i an qiyam min qiyamin qadirin wa qa'udin ajizin an qu'ud. Wasami yang keempat, yang kedelapan at-tuma'ninah. Nah, yang keempat tuma'ninah pulang. Jadi setiap gerak itu ada tuma'ninahnya. Kada boleh lanjut, kada boleh. Mun aku kada sanggup, misalnya pang sembahyang kada kuat diri, duduk aja. Tetap ya tuma'ninah, cuman pakai isyarat. Rukuknya Allahu Akbar. Tetap di dalam Allahu Akbar, jangan Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allah. Isyarat, walaupun cuma isyarat, tetap hukumnya kita memakai hukum tuma'ninah. Jangan kada dituma'ninahi. Wasaminatu tuma'ninah i'tidal, watasi'u yang kesembilan adalah sujud marrataini, sujudnya dua kali. Fi kulli rak'atin wa aqallu mubasyaratu ba'dhu jabhatil musalla mawadhi'a sujudihi minal ardi aw ghairiha. Jadi sekurang-kurangnya sujud itu dua kali, minimal kepala sampai lantai. Lamunnya misalnya pakai sajadah atau pakai sorban, ada bekas lelubakannya. Cuma cara turunnya kayak itu. Cara turunnya menurut di sini, Allahu Akbar. Jangan gini. Allah. Tangan dahulu. Jadi tetap aja lintuhut dahulu. Kalau itu tadi ngarannya apa? Rungkau. Mungkin ini apa ngarannya? Oh, tahu mun sakit pinggang. Mun sakit pinggang kan apa nih karasi. Mun menurut di situ, Allah turun tetap lintuhut bedahulu, hanyar tangan, kepala, hidung ditempelakan. Amun di situ, ya, lamun nang kayak tadi tuh kira-kira sakit pinggang kah, sakit parut kah, atau ditinggal bini. Jadi pikiran mamau sembahyang kada karuan lagi. Jadi sembahyangnya cara sujudnya seperti itu. Wa akmaluhu, dan sepaling sempurna sujud adalah ayyukabbira lihawiyihi istibila raf'in yadai wa yadu rukbatai tsumma yadai tsumma jana. Yang paling sempurna sujud itu adalah pertama dungkul dulu turun, tangan, baru kepala dan hidung jadikan satu ke mana, ke lantai. Itu sekurang-kurangnya sepaling sempurna sujud. Hikmahnya kenapa? Itulah jaka bahasa kitanya. Rahat sujud jar Tuhan. Allah, ini kepala paling mulia. Kutempelkan di hadapanmu. Lalu ujar Tuhan dipusutnya kepalanya. Oh, anakku sayang. Sembahyanglah yang bagus. Yang modelnya itu nah, pemasrahan diri kita tadi. Ya lah. Ini perlu penghayatan pang sembahyang ini supaya nyaman ya lo. Hanya di situ kenapa wajib kita sembahyang. Al-amalu bila ilmin fa amaluhu mardudatun la tuqbalu. Kita beramal tanpa ilmu, maka amalnya mardudah, ditolak, tidak diterima. Tapi beda dengan kita kalau sembahyang dengan pakai ilmu, ibadah dengan ilmu, maka akan bisa menikmati ibadah itu karena ada ilmunya. Ada nang sembarangan toh. Nah, jadi teratur, kayapa maangkat tangan nang sesuai, kayapa maandak tangan nang sesuai, pembacaan nang sesuai, supaya apa? Supaya sesuai amal ibadah kita sesuai dengan dalilnya. Ujar guru halus napa? Kita beribadah tuh sini harus berdalil. Ingat banar di Gabus dulu. Mun kita beribadah tuh harus berdalil, sidin. Jangan kada berdalil, mun kada berdalil siapa nang diumpati, sidin. Nah, guru halus dulu. Karena apa? Dalil ini tujuannya gasan pertanggungjawaban kita. Keempat kini tempat siapa jar? Kada tahu jar. Kambing tumbur aja jar. Nah, kada bisa kambing tumbur. Kita harus ada bisian pingkutan melaksanakan kita ibadah. Wal asyir tumaninah, yang ke-10 tumaninah. Wallahu a'lam. Nah, jadi kesimpulan hari ini adalah kita masih melengkapi daripada rukun salat. Karena rukun salat ini hukumnya wajib, mau kada mau harus belajar dan mau kada mau harus tahu. Amunnya kita kada tahu rukun salat, maka kada sah. Seperti takbir, semalam tersalah. Takbir itu tulisannya jelas dilihat oleh mata, ucapannya jelas didengar oleh telinga. Allahu Akbar. Beda dengan orang yang rabit ininya. Ammo, itu jangan dijadikan imam. Rabit sini. Coba aja. Ah, kayapakah ini nang rabit, Sumbing kah? Ya lo, orang Sumbing itu. Ammo, maraga Sumbing. Maka di situ harusnya syaratnya apa? Jelas didengar telinga, lamun ada tulisannya jelas dilihat dengan mata. Ucapannya jelas, artinya nang diucapkan oleh mulut itu jelas, nang didengarkan telinga jelas. Ammo, lamun gasan inya sah ai, inya memang kebiasaannya kaya itu. Ya lo. Tapi kalau gasan imam, mau kada mau bacari nang lain. Lamun kada ada sama sekali pang, oh, udah nang ada ya, jadi palar jua. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi.